Дорооболорун күндү истээччилэрим. Биһи бу сахамы хантан хааннаахпытый, кимтэн кииннээхпитий диэн боппуруос аны халы быһаарыллыбакка сытар. Аны туран бу генетика билим күүскэ сайдан генетиктэр сахалар наһаа былыргы омук буолаллар диэн элбэхтик этэр буоллулар. Генетическэй анализ түмүгүнэн Оннооҕор ити хаханаҕын анализтаан баран, генетикатын көрөн бараннар, 15 тыһыынча сыллааҕыта Ирактан тахсыбыт ынах диэн чуолкайдык быһаарбыттара саха ынаҕын. Бу саха ынаҕа сахаҕа эрэ баар, атын омукка суох. Уонна кини генетически ханнык даҕаны Алтай, Монгол, түүр ынахтарын кытта сибээһэ суох диэн дакаастаатылар. Ол аата биһиги дьэ бу Ирак диэкиттэн 15 тыһыынча сыллааҕыта ынахпытын кытта арахсыбыппыт. Оннук былыргы омук буолар эбиппит. Аны туран генетиктэр саха төрдө Африка дииллэр. Оттон киһи аймах барыта Африка быһыылаах. Африкаҕа сахалыы ааттар бааллар. Холобур ити Сахара диэн тыл баар. Сахара кумах куйаара. Аны Сахара хайата Таас Илин Аккаҕар диэн карта билин даҕаны суруллан турар. Таас Илин Аккаҕар, Ахчаҕар Илин Таас диэн. Бу эмиэ сахалыы ааттаах. Аны туран Африка саамай үрдүк хайата Килиманджаро бөрүбүөтэ Длинные ресницы диэн, сахалыы Кыламанджаро диэн таххар. Ити Африка ааттара эмиэ үксэ сахалыы ааттар буолан тахаллар. Аны туран Алжирга наһаа элбэх дольмен диэн баар. Дольмен диэн били улахан таастартан оҥорбут хаспахтар Дуол Мэҥэ диэн. Эмиэ сахалыы ааттаах таххар. Бу Библияҕа сурулларынан былыр аан дойдуга барытыгар биир тыл баар диэн суруллар Библияҕа. Бары биир тылынан саҥараллара диэн. Ол аата бу 15 тыһыынча сыллааҕыттан биһи баар буоллахпытына бу Африка ааттара сахалыы буоллахтарына ол тыл биһилэргэ биһиэхэ хаалан хаалыан сөп сахаларга. Өссө теория Бартоли диэн баар 1925 сыллаахха биир итальянец суруйбут «Географическая лингвистика» диэн. Дьэ онно били тыл тарҕанар сокуоннарын үөрэтэн баран бу киһи наһаа дьикти түмүк оҥорбут. Хаамай ыраах дойду, хаамай тыйыс дойду, хаамай былыргы тыллаах диэн. Чопчу сахалар ыйбыт. Ол аата дьэ бу бу Библияҕа этиллэр былыргы биир тыл санскрит тыллара ити бу биһиэхэ сахаларга хаала сылдьыан сөп. Дьэ хайдах буоларый? Оттон ол бу предметтэрин тэҥнээтэххэ ити саха тылыттан наһаа элбэх тыл тахсыбыта көстөн турар. Холобура, күөс тэрилэ көстүрүүлэ, мас тыына массыына, өрө көтөр ракета, имбэли эмблемэ, Итини мин киэһэни быһа саҥарыахпын сөп. Бу кырдьык санскрит биһиэхэ сылдьар быһыылаах, тымныы полюгар саһан, били атын омуктар кэлэннэр буккуйбатахтар быһыылаах, ону биһи бэйэтин илдьэ сылдьабыт. Ити мин санаабар дьиҥэ былыргы ити Атлантида тыла буолуохтаах. Атлантида диэн цивилизация биэһин тыһыынча сыллааҕыттан тимирэн барбыта Атлантическай океаҥҥа. Тимирдэҕин аайы ол атланнар Сахараҕа көһөллөр этэ. Бу туһунан ити Индия үөрэхтэригэр баар. Биэһин тыһыынча сыллааҕыта Сахара күп-күөх дойду этэ диэн. Онно диэки Атлантида көһөн барбыта диэн. Ол иһин ити Таас илин Акаҕар, Сахара диэн ити дьиҥ Атлантида тыл сылдьан тыл сылдьар буолуон сөп. Оччоҕуна өссө олох былыргы тыл буолан таххар биэһинэ. Атлантида тыла буоллаҕына өссө биэһин тыһыынча сыллаах буолуон сөп. Онон наһаа элбэх теория ыйар. Ити генетикабыт да ыйар, саха ынаҕа 15 тыһыынча сыллааҕыта баара диэн. Аны туох баар тыллар барыта ити саха тылыттан үөскээбиттэрэ ити эппитим курдук ракета, массыына, күөс тэрилэ, эмблема эҥин диэн тыллар ити барыта сахалыы эрэ быһаарыллаллар. Дьэ бу Библияҕа бу кинигэҕэ 65 былыргы ааттар бааллар. Бу ааттары ким даҕаны кыайан ырыппакка, үөрэппэккэ, кыайан бөрөбөттөөбөккө сылдьар. Дьоннор ааттара бааллар, 65 аат. Онтон туран дьэ бу. Хатылыыр маарынныы дуо диэтэххэ, холобура маннык Доданим диэн аат баар. Доданим. Бу Доданым диэн буолуон сөп. Арбадай диэн баар. Арбадай диэн буолуохтаах. Сымарей диэн сымарый. Диараах үөрэх. Узел үссэл. Хавилла. Бу хабылла диэн сахатыла сылдьар. Уоктаан, Йоктаан, уохтаан, Авал, уобал, Шива, сыба. Уонна дьэ бу куш, маш, нахора диэн тыллар бааллар. Куш диэттэн кус, маш диэн мас, нахора диэн наахара, Себа, сыба, Хабила, хабылла, Сапта, Сапта диэн сапта буолар, саптиэха, саптаҕа. Дедан, Дыдан, Nimrod, сильный человек. Бу Нимрет диэн тыл сылдьар. Эрэх диэн бу эрэх диэн уонна халыйа диэн тыл баар. Бу халыйа диэн олох саха тыла сылдьар. Дьэ бу маннык бу тыл холобура үс күмү биирин ылбытым олох сахалыы наһаа уот харахха сөп түбэһэр.